Man sa Ilocandia at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ken puro sursuro ti nasantuan na surat. Mangitunday ti tao ti pudno dalan. Tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa. Ket magunod na ti biyag ag nanayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan! Ti pudno! Ken ti biyag! Manggigang dito DZTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 ti biga. Idamdanon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod, Ilocos Sur. Ti dalan! Ti pudno! Ken ti biyag! Iwan makapalintigarala, dalos anak puso ken kararwa, mamen kaikipanagayag na nuda, ganagkalinaen ka. Sawaw-sawaw sa mo ti panagsawatan. Nain magabigat kadagiti amin nga dumdum ti mga ko. Hanga gulgo na din mic ko. Nain magabigat mo Dennis. Ang kumamangnig ditayan ko Ayun. Nain magabigat kadagiti amin na dumdum nga iti DZTV 693. Ken, siyempre, di programa tayo ti dalan, ti pudno, kan ti biyag. Pudno lang na, Brother Ray, at ti dalan, ti pudno, kan ti biyag, kat may salaan. Saan, anad duma-duma, kasi ti panangipagarot, dahil ti duma, nga kunada, ti mapan ka no di Manila, kat mabaling ka magnay, ti talo pagna. Mabaling ka magnay, ti daga, dahil ti by land, yun na, land transportation. Ken, mabaling ka magnay, ti ngato, by air transportation. Mabalin ka man kan mga magnay ti bye-bye, unudanum, dahi tamad di sea, water transportation. Dahi tanong mapan di Manila. Kaya iti na duma-duma di so iti pagiyang, kaya iti intero alubong. Ngam, numay panggap, iti dalan nga mapan di langit. Iti dalan di pan nakaisalakan, may salang dahi ta John 14:6. Siya, ti dalan, ti pudno kan ti biyag. Sino man nga mapan umay ka na magnakanyak ko na niya po tayo ng Kristo isulan ti dalan ti pudno ken ti biyag awanen ti sabalipay saan tayo nga agatap ket agipapang kadagiti bambanag asaan na sinarita ti nasanto na surat kasimpalting na asasaw na may paay ti panakaisalaan. Nay magabigat mo Brother Ray. Tas tama Brother Sam. Ken kadagiti amin at dumdumngag iti programa tayo ti dalan ti pudno ken ti biyag. Iti amin na dumdumngag, iti intero probinsya. Iti Ilocos Sur, iti Madanon, ti DZTP 693 coverage area. Madanon na dita, iti na duma-duma probinsya, iti Region 1, no pa'y adda, iti disong saan nga nalawag. Sana nalawag, ti signal, ti DZTP, ngam ti intero region kat Madanon, ti DZTP sa. Dagiti sumagmamanuwa diso ngem adu amin dagiti factors no ang pengasaan nga mas straight analawag ti signal ti DZTP kasmut lang kadagiti dadto mga radio stations kenuray ti TV ti Tiradpas Network iti intero akandon nalawag dayta kadagiti kabangibang nang ilin nalawag dayta ken iti cable nang runa daytoy nalipatak pa diyan ay dagiti partner cable tayon. Jom, natapket maala data oray gibagyo mabuybuya data yu jay gagiti agdayal iti cable partner cable ti Tiradpas Network. Ken iti social media network ti DZTP 693. Mabalin niyo nga i-search data, i-search nyo lang DZTP 693 agparang ditan ti social media platforms.
ag parangitan ti Facebook page ti DCTP, YouTube channel ti DCTP. Nga pakangaganyo ken pakabuyaan nyo iti dalan ti pudno ken ti biag. Dagiti dadung pa kadlaw brother eh. Ano yung bigat kada iti amin nga tamaratarabay dumdumngeg ken nagbuybuya iti programa nga dalan ti pudno ken ti biag kada iti miyembro man nga agdengdengeg iti depar na ti kamyanan iti kaunahan pagudputyo sa Christ iti Narbacan iti Burgos iti Candon iti Salcedo iti Galimuyod ken iti Bangar na nga bigat yo kabsat. Kan dagiti san nga kamon. Wen. Kongregasyon ti Apo, Church of Christ. Uray mo ten dagiti daduma pa ditang nga dumngeg kada tayo nagbubuya kada tayo via Facebook page iti Ruar ti Pagilian. Iti United States of America adu dagiti ni kakabsat tayo dita. Nagbubuya kada tayo ken ano pa'y handa nga mawatan ngamin day nga ngamin ti mas na sanda mawatan day language tayo ngam dagiti daduma nga Filipinos. Anya iti balasyo tao magbubuya kada tayo mawatan da. Nga maduma dagiti acknowledgement kada tayo nga dagiti kakabsat tayo ti America kunada mabuybuya mi. Ngam siyempre handa may bayag tagbuya ta di garod Domingo launay kan may kadua handa mat nga mawatan. Ngam at least adda dagiti pamanagnet nga isuda ket mang-confirm nga dumandanon sadya ken kita inda no agpaypaysong adda ti dalan ti pudno ken ti biag iti DCTP 693. Adda di message kada tayo kun na pwede jay may sa message gayam ko urayan mi manen kun na urayan mi manen dayta programa yo. Good morning brother Sam, urayan mi manen ti programa yo kini brother Ray ta happy Sunday brother, God bless kun na. Kaya nadapay dagiti dadumang message kada tayo pangkablaaw nga ini kan tayo moten ti patagna sinungbalan tayo moten iti message ngem ti kayat kung nga ikan ti patagna day ita ken ikan ti importansya brother iti daytoy nga programa ke dayjay man sa lutsod ni nagpo ko sa matan agawan ngamin dagiti nay dadumang sa lutsod daytoy brother Uliteg nga pa yung brother Uliteg ken brother Reynaldo asino dagiti naawagaan kuna na pa naawagan saksi iti Aramid chapter 1 verse 8 mabalin tayo kadimot ti agsaksi salamat iti sungbatyo tapno malawlawagan kami dagiti gagayem ken kakabsat iti tatang Samuel Domingo uno Samuel Alejo Bagsangi Senior Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Basang man brother Ray DJ Aramid chapter 1 verse 8. No nyati kunana daytoy. Aramid chapter 1 verse 8. Nga mawamat kayo ti panakabalin into numay kada kayo ti Espiritu Santo ket da kayo ti saksik sa Jerusalem ken iti suamin na Judea ken Samaria ken agingga ti ongto ti daga. Da kayo kunana nya? Da kayo ti saksik. Dagiti saksik. Da kayo ti saksik. Da kayo ti saksik manipod iti Sa di Jerusalem. Sa di Jerusalem. Ken iti suamin a Judea. Iti suamin a Judea. Ken Samaria. Ken agingga ti ongto ti daga. Ayun. Di Jerusalem, di local. Dayta di na kapitolyo idi ti Judea. Ya, uno ti Israel. Kung muna tayo ng tataa, ngami di Judea ngami dayta, tanabingay nga ro ti mga pagarian ti Israel. Di northern ken southern kingdom. Di southern kingdom ket isu dayto di Judea ken pasat ti Dan. Di northern kingdom dayto mo daytay 10 nga tribo. Nga nagrebelde may bosor iti Dios. Isog gyapon na ti kapitolyo na iti akin amyan nga pagarian ket Samaria iti akin nabagatan ket Judea. Idi nadeklara nga probinsya ti Judea ti kapitolyo na ti Jerusalem. Tatakon na ni Apo Jesus manipod iti Jerusalem. Da kayo dagiti saksi sa di Jerusalem. Una na. Daytay di locality. Ken Judea iti probinsya. Intero probinsya. Ken iti Samaria rimuaren manipod iti Jerusalem, rimuar napan iti intero probinsya, rimuar manipod iti probinsya ti Judea, nagturungan iti Samaria. Ken agingga iti ongto ti lubong una na. So manipod iti kabangibang na probinsya nagwaras dayta ti panaka iwaras ti sasaw ti Apo
ket dagiti saksi awan sa balin usanya dagiti apostol. Iti dayta agundaway sa mapulukit may salang dagiti apostol, brother eh. Right. Sa mapulukit may sa Iterami chapter 8, chapter 1 verse 8. Right. Sa mapulukit may salang tawan nita ni Judas. Judas, or nawanita ni Judas. Gapuna, anya tinarami dagiti apostol tapno matong palti surat. Sa pulang dati mang pili ti maysa tapno na kompleto dangal sa pulo Sa puluit duwa. sa pulanda. Ket dati method wagas nga inarami da. So dito dayay drawlats nya. Drawlats kuno tayo, dagiti daduma binunot dayta. Di narami da. Dati dua kandidato. Sino dagiti kandidato, brother eh? Ni Matias ke ni Barsabas. Ni Matias kini Barsabas. Nalintag dagiti nga tao, napno dagiti espiritu kuna da ken na nya dayayen na aktibo, energetic, may panggap iti isa sa ken Kinakadkadwada dagito. nakadkadwa dagito kasaritaan ti Arami chapter 1 verse 21 nagigay ti kuan dito. Nakadkadwa dagito bayat ti panangasaba iti 3.5 year ministry ni Apo tayo ng Jesucristo. Nakadkadwa nakapanganda ken nasagid da. Anya ni Apo Jesus. Isod gapuna nga iti tulong ti Espiritu Santo, brother Ray. Nanggedden da iti tulong ti Espiritu Santo handa nga isudalan ti nanggedden. Ang isudalan ti nagdesisyon. Iti tulong ti Espiritu Santo nanggedden da ket tinapagasatan awan sa balin no sana ni Matias. Matias. So nakumpleton dagiti 52. Anya? Now, dagitoy dagijay inmuna nga nangasaba uno nang ikasaba iti ebanghelyo. The word of God uno dayto di kung kuna tayo nga kampilan ti espiritu. Aramid Hebreo. Efeso Hebreo. Chapter 4. Hebreo chapter 4. 4 verse Verse 12. Ken Efeso chapter 6. Anya? Isulit ta di kampilan ti espiritu inuasawas kasi ti kayarigan na. Da Pedro ken dagiti dumapay nga sa kapulot may sa apostol ket dati na convert taluribo. Now isaludsod. Asino dagiti saksi kuna na. Iti Arami chapter 1 verse 8. Naglawag may. Naglawag mo no asino dagiti saksi. Dakay to dagiti saksi ay asino dagiti ay. Nagiti adalan. Apostol. Dagiti apostol. Plus ni Matias nga napilin. Iti ibabayan iti panangidalan kadakwara ti Espiritu Santo ni Matias ni may kasampulo ito. So dakay ito dagiti saksi tudun na dita dagiti apostol. Kaya dagiti adalan nga naibaon to. Na kadagiti sumasarunong nga pasat ti libro ti Aramid adda dagiti 10 dagiti inam diyan. Inam nga diakono. Nga napili nga isumat ti tumulong kadagiti apostol. Tako na ni Apostol Pedro saan niya mabali na baybayan di panangasaba. Iso mangsapol kayo iti inam ang matalag. Nga iso ti tumulong amang itong pali ti dahil nga rami dahil ito na servers. Ag-serve ag-serbida iti babayan dagiti apostol uno dagiti panglakayan ti kongregasyon. Iso dagiti diakono nga may salita ni Esteban kastamot ni Felipe. Kaya dagiti dumapay nga upat napili. So awan ti sabali nga tutudon na ditan no haangyo dagiti apostol. Anya isuda dagiti saksi. Kunan dakay to dagiti saksi asino pay nga. Asino pay nga ti babali nga maawagan iti saksi no hangya dagita. Awanan, saan mo ngamin nga mabali na saksiyan di banag adi mo nakita. Nang nangruna banag adi mo nangeg. Ken banag adi mo nasagid. No, isong adda dagiti qualifications ti panagbalin a saksi ni Apo Jesus tapno iti kas agbalin nga valid dagiti sa una. Anya dagiti qualifications ti agbalin a saksi ni Apo Jesus, brother Ray. Pakibasang ti umuna Juan chapter 1 verse 1 to 3. Umuna Juan chapter 1 verse 1 to 3. Daytoy ti panarita met ni Apostol Juan. Iti panagkunanan nga inkalitagan na dita may sukat may bilang ken qualified kasaksi apay nya nga iti qualification na pasaman brother eh. Ti adda nanipo ti ugma iti nangeg mi tinakita mi kadagiti matami dagiti binuybuya mi ken dinaarikap dagiti imami may papan iti sao ti biag. Ket ti biag may parangarang ket nakita mi
ket paneknekan mi, ket ipakamumi kada kayo ti biag, dahil biag ngagnanayon, ngagda idi iti Ama, ket naipakita kada kami. Tinakita mi ken nangangeg mi isuda dagiti pakamumi kada kayo, tapno da kayo adda panakikadkaduan nyo kada kami. Wen ket pudno iti panakikadkadua tayo, adda iti Ama ken ti Anak na Hesus Kristo. Ayun. Dahil ginangag mi kan nakita mi. Isuti panagnakan mi kada kayo. Dahil tangan ti serbi na ti saksi. Mang panagnak. Anya, ngam kasano panagnak ti may sabanag no di mo nakita. Alright. Ken di mo matnangag. Anya, dayay isu no kunang nga sika ket may sa nga naibaon tapno agsaksi kasi di mangmangeg kada iti nagduma-duma platforms. Anya, ay ket masapulangan nakita ken nangeg mo niya ako Jesus. Anya, saan mo mabali na saksiyan dayay may sa banag asaan mo nangeg ken may sa banag saan mo nakita. Anya, isut gapuna nga anya ti kunan ni Apostol Pablo, ti man iti may kadwa Timoteo chapter 2 verse 2. Nya na. Ket dagiti banag anangeg mo kanyak, asinaksyan dagiti adu, daytoy ikumit mo kadagiti tattao a matalek, isuda makabalinto amang isuro met kadagiti sabsabali. Ayon, naglawag met kunan na naipasa met. Kaya nagabuta ikumit mo kadagiti matalek kunan na. Naipasa met kada kami. Dahil panagsaksi. No, hanga di panagsaksi, tinaipasa dita bro. Wen. Takon na ni Apostol Pablo, dagiti banag ang nasaksyan, dagiti ado, kuna na. Nalpasan na nasaksyan dagita, nalpasan, kahit nasa nalpasan ang napanagnakan dagitan. Anya, iso dagiti nalpasan nga napanagnakan, dagiti verified truth. Anya, verified truth. Iso tinaited kan naikumit kadagiti tao ang matalag, kuna na. Saan na ngayon baga dita nga, si karamidin ka mo't asaksi. Ang nga mabalin, si ka mabalin mo ti agsaksi, ha? Tan nasaksyan ti ado, kuna na. Kanya, nalpasan na nasaksyan ti ado, verified truth, dayta, iti amin nga wagas, na panagnukanan dayta kinapudno, iso dayta ti kuna ni Apostol Pablo, na ikumit tapno, ikumit namat kada iti daduma. Iso da ito dayjay sarsaritaan naman iti Great Commission. Anya ti kuna ti Great Commission, Matthew chapter 28 verse 19-20. O dayjay man ti basam brother. Tapno makita tayo no asino talaga da iti mabalin nga agsaksi. Anya kado da iti mangmangeg tayo kinado da iti giwarwarewo bigla da kay mo ti iridis da kay mo. Anya nga isuda naibilang kini isuda dagitay tinudingan uno dinutukan ti Dios nga mangsaksi ken kuana ay anyan. Anya kunana ti Great Commission brother Ray. In kayo nga rod ket pagbalinin niyo nga dalan dagiti amin a nasyon, about ti saranyo ida itinagan ni Ama, ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nga isurusuro yo kada kada nga iwanan da dagiti so amin a banag nga bilin ko kada kayo. Katadtoy adda to kada kayo ngagnanayon agingga ti panungpalan ti lubong. Anya ko na. Santay nga saritaan pa ilang ti bautismo dita. Ngem di panagsaksi ti saritaan. Anya ko na. Kalpasan nga dagiti nagbal na Kristiyano, kalpasan di pan nakabautisar da kina-convert da ken Kristo. Anya pa ti masapon nga ituloy nga aramidan. Isurusuro yo kada kwada kunana. Dagiti amin nga injilin ko kada kayo. So agtultuloy, so marnya ko na tayo. Ang masapol nga no nagkristyano kan, na kalpasan ti panangikawes mo ken Kristo babaan iti bautismo, Galatia chapter 3 verse 26 and 27. Kalpasan ti panangikawes mo ken Kristo ket nagkristyano ka, anya ti kunana be thou faithful unto death. Anya di kunana ti be thou faithful agtalinaag ka even in the face of death. Uray pa no pagpilyan da ka man, no matay ka man, no likudan mo ni Kristo. Kasi di ko man niya, tapos dyan, picture na dito, iti Revelation chapter 2 verse 10. Nga dagiti Kristiyano di panawan ti Imperyo ti Roma, masapon nga agpili da, talikudan da ti Kristo, napapatsyon da, kan agserbi, kan agtamad da, iti Emperor ti Roma, wenno matay da. Anya? Kati pinili dagiti kadwa na Kristiyano iti dayda panawan matay.
Anya ada mo tayo ni da mga Kristiyano nga ti pini nga ti pinili da dayag serbi isa bali tapno lang masalbar ti biag da. Nya ngem dagiti dadto makas kini may salita ket ni Antipas. Anya ni Antipas nga kunana dita ket pinirito da. Insaang da ang hingay tinatay ni Bishop ti Smyrna. Uno datay nan nagserbi nga obispo ti Smyrna sino dayayan nga pinuuran dagiti pada na lang nga Hudyo. Anya pinuuran daga puta sana kayat nga ibabawi ti pamati na sana kayat ang likodan ti pamati na kinapo tayo nga Iso Kristo. No digat masapol mo na uray no iso ti patay ko ken maura makiti dayto nga apoy. Ngem dayay dakdakes nga makauram pa niya kay impyerno ta kapailan na uramon ti kararwa. Ano niya? Isot ka po na dayay panagsaksi iti sasaw ti Apo kadagituin na panawon na ikumit dayay panakaywaras ti sao asinaksyan dagiti ado. Anya, abay na ado brother Reno sa kapulo ket dualaan mo. Una ta sa pulo ko dua mo ti katadado mo nga may sa dayay. Oo, yun. Ang ti ko na ti Biblia ngamin, no basit ko na ti may Biblia, basam ti Galatia, ti Umuna Pedro chapter 3, verse 21. Tapno makita tama mat apay nga kuna nga adu ket sa pulo dualaan. 1-1. 3:21 ti una Mm. Pedro. Isu ana paypay so kasping ti pamautisar. Mangisalakan nita kada tayo met asaan nang ikaten kada tayo ti rugit ti lasag no dikas ladawat ti maysa nasayat anakem iti Dios. Gapo ti panagungar ni Jesucristo. Isu nga dinto nga imuli sa dilangit adday ti makanawan ti Dios. Paiturayan da ken kuana dagiti anghel kan dagiti kitiray ken kadagiti pannakabalin. Ay dayta dayay may panggap ti panakaisalakan ka ba Oy. ni bautismo nga nayaring idi panawon nino nga nakaisalakan da babaw ni ti danom. Dati bautismo kasapulan ti danom. Ket nayari dayta ti panakaisalakan dagiti dano ken ti pamilya na babaw ni ti danom iti verse 20 bro. 20. Dagijay nga rod nga nasukir day di munang aldaw iti agurora iti atidog nga anos ti Dios kadagiti aldaw nino idi may sagsaga na pay di daong iso na kay salakanan dagiti basit gapo iti danom kahit nasawon 8 akararwa. Dayay. Mano ti basit bro? 8. Ang maysa niya, Ang maysa. ang mga duwa, Oy, oy, oy. ang mga talo, Oy. ang mga pak, ang mga lima, ang mga inom, ang mga pito. 8. Masapon nga walo. Masapon nga 8 ti basit. No, hang nga walo, basbasit dayayan. Oy, oy. Basbasit dayayan. No may sa lang, kabasitan dayayan. Oy, kabasitan. Ngam no basit, mawangat ti basit mo na ti Biblia ko, walo. 8. Walo, karano ko na basit, kadi 12. Ado ala yun. Ado dayayan, Ado dayayan. ado dayayan, linapsan na dayayan walo. Oy. Isot ka po na ang nyadya ko na. Dayay ko na dayay text nga dayay. Nga dagiti dagiti Saksit. saksi. Na kayo dagiti saksi. Kay sa pulo ket maysa dayay di. Oy, oy. Nasupusupan dayay posisyon ni Judas babaan kini Matias ket nagbalidang sa 10 ket 2. Hani nga basit dayay. Ani na. Ani nga basit dayay. Adu dayayan. Isod gyapuna kuna ni Apostol Pablo iti may kadua Timoteo chapter 2 verse 2 sinaksyan dagiti Ado. kuna na. Sinaksyan dagiti adu nga minsan na basit tinang saksi. Oy. Ngem kuna na ti rumbeng nga panunutan nyo digay gagayem sinaksyan kuna na. Ino kita nyo iti Greek text, original text na dayta ti kay papanan na dayta pinaneknekan. Kuna na niya. Pinaneknekan, verified kuma. Na verified dayta bro. Oy. Na paneknekanan na pudno dagiti bagbagada. Anya? Na-confirm. Na-confirm dagitan ibagbagada, confirm dagitan ay bagbagada. Nasaksyan kami na nampasan. Iso nga santayon nga mabalin asaksyan pay. Oy. Anya? Iso ano ikasabat tayo ti Apo, ikasabat tayo ti pudno at dalan, Tipodno. ti dalan, ti pudno ken ti Ti biyak. No ikasabang dayay, nasaksyan na dayay napanagnakandan. Oy. Iso nga ti masapol na ikasabat tayo dayay napanagnakanan. Mm. Nga saan nga dagitay na ipagduaduan.
No ibagang nga ti may sa tao, no na isalakan ng katagnanayon nga na isalakan ng saan na nasaksyan dayta? Oy. Saan na panagnakan dayta? No isurom nga saan na kasapulan ti bautismo iti pan nakaisalakan ti tao, saan na panagnakan dayta? Oy. Saan na napanagnakan? Tinapanagnakan, masapul ang mabautisaran ti tao, tapno may salakan. Oy. Anya? Dayan. Dagita dagiti napanagnakanan. No isulong dagiti saan ang napanagnakan kaslakalay ti sinarita ni Apostol Pablo iti Galatians chapter 1 verse 89 nga mangisursuro iti sa bali nga ebanghelyo. Ket ti maaramid ken ka, basahan brother ti maaramid ken ka no kas pagarigan tagisuro kay ti kasta. Nya? Anya ti maaramid. Kita tayo madayay. Galatia chapter 1. Iti verse 9. Verse 9. Kasi iti sa umin kadakadkasta iti sa ukmanan no adda mga kasaba kadakay iti maysa nga ebanghelyo a may sopadi itinawat yo mailunod kuma. Kita man? Mailunod ko ma. Tikas kasaba ni Apostol Pablo, masapon nga mabautisaran, sakbay nga may salakan. Anya? Kan kasapulan nga mabautisaran, tapno may salakan. Hangkit di nga mabautisaran, gaputan May may salakan. salakan. That's wrong. No, mabautisaran ka, gaputan may salakan ka, saan sinaksyan dagiti adu dayta? Awan ti pamanagnek ken saan ang napanagnekan dayta sursuro. Ti napanagnekan nga sursuro nga sinaksyan dagiti ado isu di pan nakabautisar mo tapno may salakan ka. Anya? Isu kaya po na uman namong launay jay sarita ni Apo tayo Hesus Kristo. Iti Great Commission nga iti version ni Marcos. Marcos chapter 16 verse 15-16. 15 dan 16. Pakibasa bro. Nyak na na. Ket kinunana kadakwada. Inka iti so amin alubong ket ikasabay iti ebanghelyo iti so amin na parswa. Ket ti mamati ken ti mabautisaran. May salakan to. Yun. Ket ti saan a mamati madusaan to. Nakaskas daw brother ta dagiti dadduma nga mga kasabakin dagiti dadduma ang mamati. Mapanday jay madusaan to. Handa nga mapanday jay may salakan to. Nya rumbeng ang mapnet tayo kuman. No una ti Apo ti mamati ken ti mabautisaran may salakan to. Saan tayo kuman nga sapulin pa jay ni hanamot ngayon baga nga ti saan ang mamati ken ay ti saan ang mabautisaran ken saan ang may salakan. Amo sa sapulin dayayen. Taimbaganan nga ti mamati ken ti mabautisaran May salakan to. No anya di imbaga na iso ti patyen nga saan tayo nga sapulin di saan na may imbaga. Kinalawag pa mo ta kuno na mo ket ti saan a mamati yung ano mo madusaan to. O dayati ko na dayati argumenta ko na ti gayang madusaan ket di saan a mamati. Saan na nga imbaga nga di saan a mabautisaran. Kay sandamot nga patyen na kasapulan ti mabautisaran. No saan ang mamati kahit nasawan ano nga masapul nga bautisaran. Awan na. Isot ka po na saan tayo nga sapulin di awanan. Kas lang idi panawon ti kinaawan pa lang ti messaging, text messaging kasi agsusurat tayo nya. Agsurat ada tayo tayo special delivery. Wala na kano te paylinen nga kunada no daduma ti pagsuratan dagiti daduma. Nabanglo. Tatano agsurat ka kati kabin mo jay. Kung naman niya, Samuel Alejo Bagsangi Senior. Kuna na. Dahil DCTP 693, ti programa, ti dalan, ti pudno, ken ti biyak. Now, into no ipandi kartero, ni, hanamot nga ibagbaga nga, saan mo nga itod, kini Dennis. Nasultid ko kini Dennis. Ngam saan naman nga imbaga nga, saan mo nga itod kini Jo Marie. O kasano mo itod mo diya, duwa dan. Nani, para kanya yung dito, duwa ako na. Ngam saan naman nga imbaga, saan mo nga itod iti manager. Ano naman imbaga kasi, sumabalin mo itod kini manager. That's wrong. Kada ito yung may samang example iti brother kada ito yung panahon, ito yung kalakaanan siguro tapno mawatan da. Kada ito comfort rooms, di ba? Kada iti aglalo kada ito na istasyon ti bus. Di ka nung makita na yung comfort room, kuna restroom, kuna mo iti daduma niya. Restroom, kuna na, ada iti male, ada mo iti female, da iti daduma, gents, kuna na, ladies, kuna na mo iti daduma. Now, sika, kada duma pa ko men, women ko ana. Men, women, kuna daduma, sina, adayo, agin na dayo dagito dagiti daduma, agabay da. Anya, numapang ka agin na dayo, tinakita mo di lang women, nakita mo niya, ni,
mating baga na nga maiparit ti men. Ano niya? Hanamot nga yung baga nga maiparit ti he. Ganun din yan. So, gabot sana yung baga, mapaanak ko, no, mismo dito, no, right, by, no, for ladies, mabalin ka rin dayay. Ano mabalin? Ano mabalin? O, iti restaurant. Iti restaurant, agurder ka kumay agurder ka ti pork, kunam niya. Agurder ka ti chicken, kunam niya. Nila agurder ka ti halo-halo, dagita kasta. Ang ka nag-order ti soft drinks, ang ka nag-order ti sopas. Ito lang ako, dagyan ito da. Dagyan ito da, handa ka nang ito dito ko, iti order mo. Ano ta, di mo matimbaga nga, haan nga dahito eh. Uy. Ganun, mabalik ka rin na dyan. Awan na. Naglawag nga sana mabalin, apay nga sana mabalin. Ngamin, di yung bagang umdasin da dyan, at maawatan da nga saan na mabalin da kita duma. Uy. Ayan, sana mabalin da kita duman. Dahil lang, imunan niya di yung bagang, iso da dyan ti, surutan da, kastamot ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus pa'y tinagsaon. Ti mamati, kan ti mabautisaran, may salakan daw, ano na. Ni, ano mo yung bagang nga, di saan na mabautisaran, kat madusa. Kunang pailaan. Ayan yan. Kastano da dumati tao. Padpadasan da pelang at tiritiron da ginagsao. Idin ko tadaytan kat dagita nasaksyan ken sinaksyan dagiti adu. Iso dagita napanagnagan confirm. Babaan iti miracles, signs dagita. Dagita nay dat lang kung nana dita. Napanagnagan ken na confirm dagita. Nya iso dagita ti sinaksyan dagiti adu. Tatak namet siya agsaksi akmet. Syakmat, maawagan akmet iti saksi. Syakmat, dagitay na dinutukan ni Apo Jehovah, ako namatay. Nya, gapot ako na da kayo. Una nang iramraman mo tabagbagi mo. Ay ha, makas jay Sana mas jay. Sakit tiri-tiri pa ilang, agbanag nga sa bali nga ebanghelyo tikas kasabamon. Gapot ako na, uray no hangkay nga mabautisan na, may salakan kayo, uray mamati kayo lang, may salakan kayo. Adda ka din timbakabasan nga pinanagkanday ta dagiti apostol. Awan na niya? Awan ha? Awan. No digat dahil sawa pinanagnagan dahil apostol. Na, kita pa'y bro. Dahil ko na tayo mga qualification ng nasarakan umuna ko chapter 1 to 3, nakita mi ko na niya. Kaya nangagmi. Naarikap mi. Naarikap mi ko na naman. O kita tama, Aramid chapter 1 verse 21 and 22. Anyan ko na. Nung di dami nga basanti pakabuklan na ngamin diti teksto, saan da mawatan nga talaga? 21 kan 22. May parbeng nga raw. Kadagiti tattao ang nakikadkadwa kada tayo, iti amin ngal daw ni Apo Jesus, nagudong ken imaway, ang nakikuyog kada tayo. Manipod idi pamautisariwan, aging gati aldaw, panakipangato na, nanipod kada tayo, maysa kadagitoy agbalin asaksi. Mainayon kada tayo iti panagungar na. Ayo. May agbalin na saksi ko na. Nya di ko na nagudong gan imaway. Kinuyog da niya. Nakikadkadwa da nga mismo. Dito Ilocan dia mawatan dati nagudong. Rimwar. Nagawid, yes diyan. Isa ko na di muno nang babakit lalaki ka. Nya agudong katatangal daw. Palengke ganyan. Palengke. Ngam ti kahit nasa ujin nakikuyog ka. Nakikuyog ka, nakitam. Anya? Adda ka di kadagito nga panawon ti nakakita kini Apo Jesus. Okay. Adda ka di tinakikuyog kan Apo Jesus kadagito nga panawon. Okay. Awan. Kan may sapay, pinili ko na masapol nga sika, pinili da ka ti Diyos babaan iti Espiritu Santo. Isot ga po na iti pilyenda. Lagi may sa kadakwada ang nakikadkadwa kadakwada. Anya? Katawan sa bali no sana ni Matias. Saan nga amin katagbal nga saksi bro? Tanong amin katagbal nga saksi. Apay nga masapol nga pilyenda pala kit agpadpada mo dahil duwa nga nakikadkadwa kadakwada. Oy. Kaya nakikuykuyo kadakwada. Agpapada naman dahil yung apay nga masapol nga pilyenda may salayan tapno masutusupan dahil sa 10 kadwa. Nga agbalin nga saksi kasjay. Saan tayong mga ibaga nga ipakat to na kuma na iti nasanto na surat iti bukod tayo nga bagi tapno lang maifit kada tayo na doktrina ako kupikupan tayo. No? Kasla ti sao ti Apo at kasla ti bado kunak manan. Ngano di bado nga ito ti Diyos kan ka
Kat nalawa unay, anya karamidam, ipa-repair mo bro. Ana. Anya karamidam. Kay paluumag ka. Padakkel ka. Padakkel Ano ka. may fit kin ka dayan. Oy. Ngam kasano nga. No into ti apo kin ka bado ko basi. Anya karamidam. Kag parapis. Hangong manay kin ka anya karamidam. Pakutong ag diet ka. Hamo kin nga apang ka Taylor ka ipa-repair mo na hinayunam una. Kisayam. Kesayang unang no dadong aha akas diay. Masapul nga DJ bagim tag balin a fit iti inted ti apo. Sangit di nga DJ inted na ti fit ken ka. Anya kasta ti sao. Kasta da di sao ang nasaksyan na panagnagang confirmed babaan ka dagiti apostol. Nya nga isumot tinaipasa tapno ti kasta irakurak tayo met. Masapol nga no nya ginsuro na kadagiti apostol. Nya ginsuro na Marcos chapter 16 verse 15 kin 16 bro. Mamati. Ti mamati. Kan ti mabautisaran. Ti mabautisaran may sala katugda ti waragawag mo. Hamo suksukatan. Hamo suksukatan nga. Haan mamati ka laeng. Oy. Masalakan kan. Haan asinaksyan dagiti adu dayta. Oy. Haan asinaksyan dagiti adu. No di ket napatanor lang dayta sursuro. Haan mo rin umay kay dituyan ka yan ka man kay dituyan kas dayay may sa kadagiti message niya. Ngano handa ka no agkamo iti dayta nga sektada. Ay kahanda ka no Handa may salakan. Hanakas jay nya. Hanakas jay. Awaton tinasantuan na surat nya. Mamati ka. Anya pay dagiti steps tap no tikas tamay salakat tayo bro. Ikaw muna kat dumngeg ka. Dunggal ka. Tapos nunya jemangeg mo patyem. Anya asino tidengem. Ni Kristo ano nya ti kunan ni Kristo. Isulita ti Matthew chapter 17 verse Verse 1, verse 5. Verse 5. Verse 5. Sa pala dungag ka, tidengem ni Kristo. Saan ni Moses? Wahan. Saan na tidak natulak? Wan. Saan na dagiti mamato? Saan ni Kristo. Kristo. May kadwa. May kaalon ta masapol ka dumngeg ken mamati. Mamati. Oy. Diya may kadwa, mamati. Oy. Mamati jay Jenny ni Kristo. nga dinengeg na. Oy. Aha. May katlaw agbabawi. Agbabawi. Oy. Tapay namin, no unang namin nga ti basol mo, ay Oy. ket, saan ka nga may karikin Kristo? Ken no patyem mo na hang kasapola mabautisaran na kat pagbabawi ama. Ay, pagbabawi Oo na, ano dahil iti patpatsyo mo, nagapagbabawi ang mga sapulan. Papatyam abidot. Oo, nag-ibindot. Dahil papatyam, nga saan na sinaksyan dagiti ato? Wan. Masapol ang pagbabawi. Papaguyang, mayam dagay. So, agbabawi, may kapat. Ke kasapulang iparangarang mo na, ipakaamom mo. Oo. Parang arang mo dijay. Pinatim. Pinatim. Nyati pinatim, may kapankin Kristo. Ana, patya mga ni Kristo kat anak ti Diyos. Ngay suti kasapulan na tong palay. Ngayon, so di ka sa pulan kung Oy. tayo naramit ti mga apo ken Kristo. Kristo, oy. So, ipunom, ipamatin kin may kalima. So dahil tayo bautisar. Masapol nga, mabautis. Mauda siran. So dahil tayo ultimate na niya. Oy. So dapat di ruangan na yun. Masapol nga mabautisaran kan kataglukat di ruangan na yun. Ket sumber kan iti pagarian ni Kristo. Ket kalpasan nati pa nakabautisar mo. Okay na yayin bro, hangkan nga awanan ta kami yung pay. Adaang, arami ng pala. Eh, so na magtalina, suro-suro ko na naway. So, nagtalina. Oy. Oy. So, i-summarize mo bro, tapno ti kasta kumawatan, dagiti dumdumnag. Dagiti addang, tapno ti kasta, agturong tayo ti panakisalahan. Oh, enti mo na, kasapulan na iti dumngeg. Kasapulan na iti dumngeg, kat nung dumngeg, niya dinungeg na patsin na. Ngam rumbang nati ni Kristo O na, rumbangan nunya ti kunan ni Kristo. Tano, dadating nang nagdalita, mati ka lang may salakan. Wan. Pinatkin na may salakan na Hanaan. Hangay baga ni Kristo Saan, dyan. wan. Okay? May katlaw, kasapulan na, tigbabawi. Panagbabawi. Ay, no patpatsin na nga sukat may salakan no mamamati lang, ay kat papagbabawian na dayay. Tasan nagpepeso. Sangag pepeso nga pinagnakan dagiti sanga pulo kat dua dayay. Oy. May kapat, masapul ang ipakaam mo na iparangarang na sukat namati ka ni Kristo. Dito, may sa kalagiti pamanagnak. Mamanagnak. Oy. Papatyan na, kaya iso ti ako ken Kristo. Oy, kanawan ti sa bali pa kay salakanan Malaksit kin ko na. Malaksit ken ko ta siya tidalan, wala nang. Iso ti pudno. Oy, tidalan ken tipod. Oy. Okay. Kagalaksidan day tayo dapatayin, agad masapul natin mabautisaran. Masapol nga mabautisaran. Oy. Ano nga mabautisaran? Hang. Ipilit ng may salakan lata, ay bigdot daya. Bigdot daya. Sana pinanagnagan ti ado daya. Oy, oy. So mabautisaran. Oy. Akin kalpasan ti panakabotser na biyaga Kristiyano nga Agtalinaod. agtali na di isursuro ni Kristo. Oy. Rita yawawis mi kapsat ti ken gagayon ti panay pagdayayag yo kada kami ti Church of Christ iti Galimoyo iti Rubio specifically adda dita ti kapilya uno pagdayawan dagiti Churches of Christ dagiti kamang ti Church of Christ
Kaya nadamot, dagiti dumapay nga services ti Galimuyog Church of Christ, bro. Iti Miyerkules adamot iti midweek nga dati ka tamangangay kadagiti pagtangan dagiti kameng depende iti location. Mas tamot na iti Domingo iti alas 9 iti bigat aging gana iti pagtugudan na iti panagdaydayaw iti worship hall iti Galimuyog. Kaya nadadjaya ti Galimuyog Church of Christ nga Nagya correspondence course nga maited libre awan bayad na. No kayat da nga maidanon Idanon, oy. personal. No kayat damot ti email mabalin lata. mabalin lang ta. Oy. Kaya damot nga post-mail, Oy. post office, mabalin lang ta. Oy, duwa da ito, da iti Ilocano kan iti English. Nga mis- Ikamuyo lang kada kami, 0917-179-9768. 0955-361-2819. Ayun. Kaya nadapay dagiti daduma no yawis dati Bible study, Oy. balin home Bible study data. Oy. Nakasagana kami, itanyaman nga oras ang matinate nga tirabi. Oy. Nya ano di ka di convenient time yo. Kada di nga oras di nga tirabi ang convenient time kada kanimutan. Oy na. Nang runa no danon da kayo, iti medyo adayo unay diso. Pumakadan dagiti papagayam ken kagayam yo iti tangatang mabalin nyo lang mabalin dapat tagsurat bro. Oy, No kasapulan da address nyo lang ti DCTP 693 Candom City dumanon daytan. Dumanon daytan. Kaya mabalin nyo tag message. Uno agsaludsod babae iti messenger uno text messages. Iti 0917-179-9768 0955-361-2819. Samuel Alejo Bagsami Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Na yung pagkabigat. Hidang, hipudno, ken tibiyag. Hidang, hipudno, ken tibiyag. Pakagagang kadagiti na espiritual nga adal, pudno ken puro sursuro tinasantuan na surat. Amang itunday di tao ti pudno dalang. Tapno may liklik iti nakabutbuteng nga dusa, kaya't magunod na ti biyag nagnanayon ti sidong ti Diyos. Hidang, hipudno, ken ti biyag. Manggigang dito DZTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti bigat. Idamdamon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocos. Hidang, hipudno, ken ti biyag.